Chapitre 6. Écho et Narcisse l'orgueilleux. Personne ne résiste au charme du beau Narcisse, qui n'a que faire de l'amour. Son indifférence méprisante blesse cruellement celles et ceux qui tombent amoureux de lui. Il les ignore. Ce jour-là, Narcisse chasse quand la nymphe Écho l'aperçoit et tombe amoureuse de lui. Elle ne peut s'empêcher de le suivre. Elle l'épie, se dissimule derrière un arbre ou un rocher. Elle aimerait l'appeler, mais la déesse Junon l'a jadis privée de sa voix, lui permettant juste de répéter le dernier mot entendu, une simple syllabe parfois. « Qui vient derrière moi » s'exclame soudain Narcisse. « Moi, moi, répond Écho. « Approche donc !» Donc. Toute contente, la nymphe sort de sa cachette. Elle s'apprête à jeter ses bras autour du cou de Narcisse. « Ne me touche pas !» hurle-t-il. « Plutôt mourir que d'accepter tes baisers. » Baiser. Affreusement déçue, la nymphe s'en va cacher sa honte dans les montagnes. Le chagrin d'avoir été repoussée l'empêche de dormir et épuise son corps. Elle ne peut oublier le beau Narcisse, alors elle maigrit. Sa peau se dessèche, ses os deviennent pareils à des rochers. Écho ne se montre plus, seule sa voix demeure intacte. Une voix qui répète les derniers mots prononcés par les rares promeneurs. Quant à Narcisse, il l'a déjà oublié. C'en est trop. Un beau matin, c'est la révolte. Toutes les jeunes nymphes et les jeunes gens dédaignés par Narcisse réclament vengeance au ciel. Ô glorieux immortels, voyez Écho et voyez notre détresse. Punissez celui qui en est la cause. Faites qu'il aime, lui aussi, sans jamais obtenir l'objet de son amour. Touchée au cœur, la déesse Némésis décide d'agir. Elle fait en sorte qu'un jour de grand soleil, Narcisse, épuisé par la chasse et la chaleur, s'arrête près d'une source. Il se penche pour boire et apaiser sa soif. Il découvre alors un visage dont les eaux brillantes comme de l'argent. « Qui es-tu » murmure-t-il. Il l'ignore, mais il aime follement cet inconnu. Il tente de l'embrasser, il plonge ses bras dans l'onde pure pour caresser ce qui n'existe pas, il essaie encore et encore, il en oublie de dormir, de boire et de manger. Pourquoi cet être charmant est-il inaccessible se demande-t-il. Je n'y comprends rien. Pourtant, il n'y a entre nous ni haute montagne, ni longue route, ni vaste mer, juste un peu d'eau. Penché sur son reflet, il continue. Où es-tu, mon bel ami? Quand je te tends les bras, tu me tends les tiens. Quand je pleure, je vois couler tes larmes. Comme c'est étrange. Incapable d'en détacher sa vue, Narcisse cherche à comprendre. Et enfin, il comprend. Ce reflet est mon image. Je brûle d'amour pour moi, s'exclame-t-il. Est-ce possible? Que faire? Je l'ignore. Mais ne m'abandonne pas, cruelle que j'adore. Désormais, nuit et jour, Narcisse reste près de la source. Il s'admire, se parle, se sourit et n'obtient rien en retour. Peu à peu, la douleur d'amour épuise ses forces. Son corps se racornit. Il sent venir la mort. Il pleure sans quitter des yeux son double. Ses larmes troublent les eaux et brouillent son reflet. « Adieu » chuchote-t-il en se regardant une dernière fois dans les flots. « Adieu, répète au loin Écho qui l'aime toujours. Désespéré, Narcisse arrache sa tunique. Il gémit, s'allonge dans l'herbe et, soudain, s'enracine. Ses membres se transforment en feuilles, son corps devient une tige vert tendre, longue et souple. Quant à sa tête, elle se métamorphose en une fleur délicate, jaune, entourée d'une collerette de pétales blancs. Un narcisse.